Namusengela bakomfwa pa bushiku bwa lelo. Ah, pa bushiku bwa lelo ndefwa tukoseleshanye fye nalimo na 3 minutes fye. Twalakoseleshanya fye mu nshita fye iyalinga. Twalabomfya fye 3 minutes. Amashina yandi nga pe nine Michael Cheta. Kanshi pa bushiku bwa lelo twalaya ne buku ilya Malumbo. ilya Mapinda. Twalaya ne buku ilya Mapinda, ndemona twalaenda mulya mu Mapinda chapter 12 verse 1 fye palya pene. Aba mu Cingeleshi ati Proverbs chapter 12 verse 1 palesosa ukutila ati Nalabelenga mu Cingeleshi. Whoever loves discipline loves knowledge, but he who hates correction is stupid. Nalabwekeshapo Proverbs chapter 12 verse 1. Whoever loves discipline loves knowledge, but he who hates correction is stupid. Ati uyo onse uwatemwa ukusalapulwa nangu ukumfwa ku kusalapulwa atemwa amano, kabili uyo onse uwapata ukumfwa mu kukontololwa ifilubo fyakwe, ukuba corrected, Uukaana aba ngo muntu uwatumpa. Kanshi twamba ukusanga ukutila ati apa amashiwi yalelanda pa kusalapulwa nangu ukukalipilwa. Ilingi line mu bumi bwesu tulafika pamo epo tulufyanyapo ifintu fimo. Nomba ilyo twakwata ifibusa ifiletusalapula, ilyo abafyashi baletusalapula, ilyo icilonganino catusalapula pa fiyene, ilyo ulukuta nangu ifibusa fyesu ifitupalamine fyatukalipilapo, bambi tulakalipa. Ilyo Lesa atukalipila pa cintu, bambi tulakalipa, tatwishiba no kwishiba ati ni Lesa aletukalipila. Nomba bamayo na batata na mwe musepela munandi, tufwile twakwata inshita iisuma iya kwetetula ilyo Lesa aletukalipila mu myendele yesu, ilyo Lesa atushinina ubunte ukwebati apa natulufyanya, tufukame fye panshi no kulomba ubwelelo, tukutike ifyo Icebo ca kwa Lesa cilelandapo. Bamo nga batukalipila pa mikalile, lifestyle, twabelamo iyabipa, tumona kwati nalimo abanensu nabatupata. Bamo balya bene abatwafwa abatukalipila tulababutuka, tusosa ukwebati ni bakamanomo, kwati bena e balungami, efyo tusosa. Nomba tatwishiba ukutila ati ni Lesa ababomfeshe uulekalipila ifwe ukuti twiikalilila muli ilya nshila. Bushe bamayo na batata, we musepela munandi apo uli? Bushe ulomfwa ukusalapulwa kwa kwa Lesa nga akusalapula? Nga ulomfwa no kubela ninshi ulependelwa pa bantu abakwata amano. Lelo nga taukutuluka no kwishiba, ulafulwa ilyo Icebo ca kwa Lesa cilekushinina pa mbela shobe, cesha ukukusalapula, ninshi ulependelwa pa bantu abatumpa, e fisosele icipingo. Lesa alatukalipila ukubomfya icipingo. Lesa alatukalipila ukubomfya abantu banensu. Lesa alatukalipila ukubomfya bakampingu besu. Nomba ilyo twakana ukubela ifyaletukalipila Lesa, twalapendelwa pa bantu abashakwata amano. Kanshi pa bushiku bwa lelo, icikoseleshi ca lelo, twaciba fye na 3 minutes with Brother Michael Chisheta. Lesa amupale. Amen.